o c'hortoz. Ma n'eun un dolpatchet, bodad labour ur ridadeg, ter duer bep sehun, n'eun daint ket a-raok, n'eun daint ket a-benn, oaint ket prest a-benn miz Mae. Met e forzh petra, met lâr a rez forzh petra neuze, ter gwech bep sun. Setu da nebeutañ ya. Met gwall re boudeur eo. Eh, goût a rez petra c'hoarvezo neuze? D'ar moto de lâr dit. Abalamour dit e vo kollet o youl gant al lodenn vrasañ eus an dud. Hag a-benn miz Mae ne vo den ebet ken, allez, ken a vo tudoù. Ya, just a-walc'h, memes vont da welet piv eus ho prest da sekour da vat. Skaret an douristed a vo da labour ur ridadeg 2016. Met diwall 'ta, hopala, a-youl vat e teu an dud, n'int ket chas labour-ne memes tra. Ah nann, mais... Hop, voilà, tud zo n'int ket gwall a-du etrezo amañ war ar glevan. C'hoant da lavaret un dra deoc'h a-raok ne vefe sach-blev etrezoc'h. Ya, met... Ma... Ta, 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 chik, chik. A-wechoù ne dalvez ket ar boan da zerc'hel betek re. Pep unan deus e du, a-enep d'egile, un afer ego gwall alies. Bezit distoket un tamm deus an darvoudoù ha sur a-walc'h e kavot un diskoulm hag a blijo d'an holl, keta? Bremañ, n'eo ket evit fougeal, met el labour 'vez an anavezet 'vel an terour a-feson. Setu ma faot deoc'h, on kontant da reiñ skoaz deoc'h. Non, ket, ma de, meump ket em... Non, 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 deus ket d'affaire, hein, deus ket d'affaire. Deut eo ganeoc'h aze? Merzet ho peus ar pezh oc'h c'hoarvezet? Savet oc'h a-du ho-taou gant ar soñj n'ho poa ket din da vezañ sikouret ganin. Ha bremañ e fell deoc'h groñs e fell deoc'h c'hwi ho-taou e skarzhfent kuit ac'hann, n'eo ket gwir? Ge, ge, dres ar pezh e oan o soñjal. Ya, ya, mieux oui, ya, tcheta. Dispar. War an hent mat emañ. Allez, mamm bet. Neuze daou emvod bras bep miz a zo trawalc'h d'am soñj. Ya. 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 Ma, gwir ar per vo? Ma, sell, ar lec'hienn. Ma vo ket met embannain. Ar ridadeg 2000 e 2017 e vo. Ar soñj zo deut din.